Charilamni constituency ni Tiprasa Lukurok o hani basarok bubagra produk kisu debormani kobok mungno mujunargi Homchang rally Khailaikha tini sanja damdok jorawo o salo rongmala röngnokhlani simi herma bazar jora Homchang rally khailai dol Chwla Bwrwi Tiprasa Lukurok Homchang twijai khorang ti Khailaikha Tiprasa Tiprasa rongno mothangna nangnai phiyogna nangnai tai raja sayati Tiprasa tome rongno khaijani khoboi dati Tiprasa ekorno implement khaijani sanmung ti Khailaikha Lukurokni bisingo belakhe khas hajak Chwla Bwrwi kok sai khnarka kok Tiprano borni tini jobano tui tai khanang jagmani kokrno tui oro kok khorsata klayo buagrani kobok mungbai o rally o jotono phaji hini himpano phiaba borok tini o andolon rajniti ni bagiya obo Tiprasa luku ngino saba khaibani bo nokjakha Botol katam no tui Khailaikha jeni media no bele khana hambai song phaiman karon kha hai sini buma bodolok sini Tiprasa no song jese ka pano sini sadde mo song thangai nai kosto mani jongkha diligo thangai nai mase manang yang nai borok tong jongkha ka song borok no kosto dati manan bagai sini grata Tiprasa len song dati manan bagai song oreli no tini Homchang khalai sini kok Tiprasa media no belanya hambar tini no hor di sanjorawa sanja kaham tini o tini sing musire khaijama ke sini Charilamni kendro khobja gomo sini bisi ke rongmala bisi sing tamni bagai tingsin sing tini o musire khaijama karon tongo sini thanai 2 mas ya sing sini sar debor moni singno yakung bai himi thangmani nugui singbono belai duko kosto nugui nyai sing tini diliobo tini sing tini nukha je jagar rojak yang tongmani aboni no sing jobornan bagai sini o rongmala bisi ningi sini o musire khlaijago abon bagai sing tibo sing santi ungthang je tabu dili thangi tongani rongno tibo tar sini implement khaijreng thang sing je sini ekochoi sai san khaimina amti rongno tuinyo sing tini aboni bisingno sing tini dilliwa sugjak sini debe char tongo sini bubagra tongo tai sini MEC MLA rok bebang tong thangjangmang abon bagai sing borokno phunungani bagai sing sini Tiprasa bo sing tini musumre khlaijago awan bagai sing tibo tar sini chon implement tar sini implement khlainan bagai sing o musumre khlaijaka ngatai sini kaisa tongo illegal migrant tui tari nai bongno kisa ahonan bagai ya asung nor khatam no tui nyai tini musumre khlaija hai ka bojaga khlaijaka mo puilana hambai media person no sungno je proshno khlaimane bagai kokai sing rongmala bisingi nai sing tini rongmala ayang prothom sakani theke yang herama porjonto sing tini himoi musumre khlaijangman hengkangkai sini David Murasing Agartala to Delhi pedal jatra khlaiei je thangmano nugui onek dukhu kosto ongkha omono tuinai sing tini oro sini musumre khlaijaka o musumre khlaimani uddesho ongkangkai sini je Delhi thanai rok onek kosto khlainai yathek yakung robonjak abono ko dukhu kosto nugunai sing tini bongni bagai no tai bubagara joto minister tongnai sini MDC MLA song thangjak abono je Delhi ni je kendro je obot na thongui tongmani hai singbo yang sini village tinai sing je Delhi ni obot tongnai home minister tai sini pradhan mantri tongnai borok no khunjo khanarane bagai sing tini hai o tini noi obo noi ni tini obona 9 September tini Delhi obo omono deputation khlai tongjago tai singbo amoni bagai no tini rongmala village sing nyai singbo khunjo khana tang nyai singbo mono tini musum rally ma khlayo ani mungtangkai Bosonto Deborma o rongmala village ni chairman maro karon sini Tiprasa ro bahut thangjagi tongha ke te sini David Murasing sarno sing kharma noguinai sini orele tini sengkha sung mane sono dati no sini ekor implement khlairena ningthang sarkar haine sing rally mas janglakha ko rongmala bazar theke ko herma bazar porjonto taw bojaga palega taw ko herma bazar pakha kosto dang mo ke andolon khaiyuni
Kostomia sing je pojento sin implement khlajega sa sanga sing himi tongnai kostomia hor ke hor sal ke sal